Amser felly I ddod i adnabod gweddill tîmau Brwydr y Ffermwyr eleni. Gareth, dwi'n 22 a dwi'n byw yn Llanfabo, Sirwon. Eisi goleg amaethyddol yn Llifon am 2 flynedd. A dwi'n bod hynna'n gyflogedig yn gweithio ffermwyr eraill ys yna. Fflei dwi, neu fflei bach. Dwi'n just based i Ieuan. Ia tad. Ia tad. Wel, enw fi di Ieuan. Dwi'n 18. Na, dwi'n 19, sori. Na, dwi'n 19. A wedyn Dion Cheese. Bwm, what? Lle mae'n ei dechrau. Dyna mae'n galw dad a tai dweud. Mae Ieuan yn frawd i fi. A wedyn mae Dion yn ffrind i Ieuan. Dwi'n gysylltiad o fo, just adon di o lle. Joke, cheese! Dwi'n meddwl o'n un dîm sydd wedi bod bach o gryfderan bob agwedd. Da ni gyd mewn gwaith gwahanol chi da. Dwi yn y godro, Ieuan y tractors, a mae Gareth yn y defaid a'r gwerthaig. Ia, os well gen i fath beirianna neu os ni'n mynd i chwarae fo defaid wedi bod yn os. Dwi'n joio. Dwi wedi gwylio Fferm Ffactor amball waith, a dwi wedi gweld rei o'r tasgau dwi'n meddwl swn i'n gallu neud, ond dwi'n gweld tasgau eraill swn i ddim yn gallu neud y tol. Di fi a papur neu fi a cwestiynau ddim yn mynd lawr o da tol o fy ngili. Dwi'n fawr llawer a ffarm o'r oeddi. I stamp pep mae o'r fwy ar amser. Dwi'n meddwl gen i llawer o jans ennill. I fod yn berffaidd onast, dwi ddim yn meddwl. Ond dwi, sy'n byd gwaith a tri am yn bywyd nagos. Sa'n i'n ennill y pick-up, sa'n i'n... Dwi'n siŵr sa'n i'n drwm dy byd o'i. Sa'n i'n dreio gyfaint o'i. Di gael pick-up newydd. Dwi'n rhoi, di gael byd newydd i'r rhoi.